بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Нужецайила ракӀалде щвей гьабейила цоцазе. ХӀакълъунго гьеб ракӀалде щвезе гьабиялъ муъминзабазе пайда бугила, ракӀалде щвезабиялдасан. Гьелцинги гьаб Аллагьасул аяталда нахърилълъун, къаси цо гьитӀинабго ракӀалде щвей тӀоцебе диегоги хадуб киназего букӀине гьабизе бугоха, иншааллагь. Гьаб цере рахъун кӀалъалев чияс рузманалда вагӀза букӀа, гьадинго дарсида кӀалъай букӀа, кинабниги жо хӀадурула заман бихьун, бакӀ бихьун. Гьадамазул щиб унти бугеб, ялъуни гьаб гӀужалда щиб гӀадамазе бицине рекъараб бугеб, гьагъадинан балагьун бицуна. Гьаб хасалил гӀуж тӀаде щун букӀиналъухъ балагьун, рекъараблъун бихьана бицине, хасалил гӀужалъул щиб пайдаби бусурбабаз ругел нилъеца рузманалда бицун ана. Гьаб хасалил гӀужалда жаниб нилъеда гьабизе кӀолеб кӀудияб гӀибадаталдасан гӀибадат буго, тагьажудила абун, жиб суннату муаккад, суннат букӀуна кӀиго батӀа, жибго суннатги букӀуна, суннату муаккадги букӀуна. Суннату муаккад буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀакъго-цӀакъ кӀвар жинде кьураб суннат. Гьединадаса ккола сардилъ рахъун тӀаде балеб тагьажудалъул как. Гьаб сардилъ тӀаде рахъун как баялъул къаси гьабрулел гӀибадатго цоги гӀибадатаздаса хирияб букӀиналъе кӀудияб гӀиллабадаса гӀилла буго, гьеб цоги нилъеца гьабулеб пиша-гӀамал гӀадинан букӀунаро, гьеб букӀуна гӀадамаздаса балъгояб, хӀатта жанир ругеб хъизан-агьлуялдагицин бихьичӀогун гьабизе кӀолеб гӀибадат букӀиналъ. Нилъеца цоги гӀибадат гӀадамазда бихьулаго гьабулеб рес буго шайтӀаналъ нилъер рекӀелъе васвас рехиялъ, шайтӀаналъ рекӀелъе рияалъул рихьдалеб жо гьаби абураб жо рекӀелъе рехи, гӀужбу, мунго лъикӀавлъун гӀадамалъ вихьи рехун доб гьабураб гӀибадат хвезе рес буго. Гьаб сардилъ гьабулеб гӀибадатни гьаб букӀуна киналниги гӀадамал регараб, лъиданиги мун вихьулареб заманалъ. Гьаб тагьажудалъул какалъул сордоги къокъаб роодал бицун букӀараани, гьалъул хӀасил дагь букӀине букӀана. КигӀан нилъее гьалъул хиралъи щвезе бокьаниги, кигӀан нилъее гьабазе бокьаниги, доб къо халатаб букӀун, хӀалтӀун свакан, сордо къокъаб букӀиналъ тӀаде рахъине кӀвечӀогун букӀине рес буго нилъеда. КигӀан бокьаниги. Гьелцинги долъул бицун кӀудияб хайир букӀинчӀо, амма гьале гьанже гьаб хасалил гӀуж буго гьелъие бищун мустахӀикъаб бицине нилъеца ракӀалде щвезабиялъул нияталда. Гьеб ракӀалде щвезе гьабун, нилъеца гьелда тӀачӀи гьабизе, нафс гьелде ругьун гьабизе букӀине. Щай, гьанже къаси хӀажат гьечӀеб жоялде вуссинчӀогон заманалда кьижарав чиясе гьаб сагӀаталдаса борцани, гьале 11 сагӀат жеги рогьалил как ахӀизе буго. Гьеб заманалда жанив чи вегунги вахъун бокьараб жо гьабизе рес букӀуна. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго: «أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم». Гьаб Рамазан моцӀ фаризаяб кӀалун нилъеца кколел, гьезда хадув бищун хирияб моцӀ буго МухӀаррам, ай кӀалал кквезе. «وأفضل الصلاة بعد الفريضة», гьединго фаризаял каказдаса хадуб бищун хирияб как буго صلاة الليل, нилъеца сардилъ тӀаде рахъун бараб как. Имам Муслимица бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалдаго кӀвар кьолеб букӀун буго доб как баялде, хӀатта къаси тӀаде вахъун гӀибадат гьабиялъ, досул хӀатӀал гьорон рукӀунайила гӀемер доб как бараялъ. ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, Долъ абула аварагасде: «Я Бичасул аварагила, гьеб къоялда гӀакъуба щай дуца дурго нафсалъе кьолеб, Аллагьас дур цере аралги хадур рачӀинергелги киналниги мунагьалги чурун ругеб хӀалалъ, ай щибниги дуе хӀинкъиги гьечӀеб мехалъ?» Гьеб мехалъ абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Афала ухӀиббу ан акуна гӀабдан шакура?» Жинде бокьиларищила вукӀине Аллагьасе шукру гьабулев лагълъун. Нилъее жиги-жиги цӀикӀкӀун рекъараб буго гьеб какалда тӀадчӀей гьабизе, цоги жо рикӀкӀинчӀониги Аллагьасе шукру, кинабниги нилъее кьураб чорхол сахлъи букӀа, Аллагьас кьураб нигӀматал, лъимал, кинабго жо данде къан, шукру гьабуравлъун гӀаги рукӀине. Гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, Абу Давудица бицараб: «РахӀималлагьу ражулан», Аллагь гурхӀагила чиясда. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабулеб буго дугӀа, нилъеда лъала аварагасул дугӀа Аллагьас нахъ чӀваларо, жинде жаваб гьечӀеблъунги букӀунаро. Аварагас абулебго: «Аллагь гурхӀагила гьев чиясда, къама минал лайли, жив сардилъ тӀадеги вахъарав, фасалла ва айкъаза имраатагьу, жинцаго как барал тӀаде жиндир хъизанги тӀаде яхъинавурав дов тагьажудалъул как базе. Фа ин абат», аварагас абулебго, долъ яхъине кӀвечӀони долда, яхъине долъ яхъунарила абуни, дов макьидаса йигьине кӀвечӀогун, «надахӀа фи важгьигьал маа», гьелъул гьурмаде лъин терщезе гьабунги яхъинайила. Гьаб бакӀалъ кьоларо магӀна, нилъеца тӀаде тагьажудалъул какил хиралъи бицун тӀаде яхъайила абуни, яхъинчӀони тӀаде лъинги тӀун, доб жо гьабила абураб жо кьоларо гьалъ. Гьаб буго аварагас бицуна, хӀатта гъодин гьабунигицин макьу тӀуризе гьабила. Гьединго аварагас абулебго: «РахӀималлагьу имраатан», гьединго Аллагь гурхӀагила чӀужугӀадамалда, «къамат минал лайли», жий сардилъ тӀаде яхъарай, «фасаллат», жинцаги как бара, «ва айкъазат завжагьа», жинца жиндир росги тӀаде вахъинавура гьеб тагьажудалъул как базе. «Фа ин аба», гьесги нахъ чӀванахъа, вахъинчӀони, «надахӀат фи важгьигьил маа», гьединго гьесулги гьурмаде лъин терщезабун гьагъадинан вахъинавила. Равагьу Абу Давуд ва сахӀахӀагьу Ибн ХӀиббан. ГӀабдулла бин Саламица абулеб буго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дов Мадиналде гьижра гьавун вачӀараб мехалъ, гӀемераб халкъу гӀалам данде анила аварагасде, авараг дандчӀвай гьабизе аварагун, гӀалайгьиссалату вассалам, гьезулъа живги вукӀанила цинги. Дов аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, бер чӀварабго, дозда довде щвезегӀан аварагила вицуна, рагӀин гурони вихьун гьечӀелъул авараг. Жиндайила досда гьурмада бер чӀварабго бичӀчӀанила абулеб буго ГӀабдулла бин Саламица, дов чи гьереси бицунев чи гуролъи. Ай, дов хӀакъикъияв авараг вукӀин жинда гьелдасанго бичӀчӀанила. Гьебмехалъ тӀоцебесеб Аллагьасул Расулас абурал рагӀабаздаса рагӀи букӀана, гьас бицунеб буго: «Я айюгьаннас», гӀадамалдехун хитӀаб гьабунила аварагас, «афшус салама», нужеца нужеда гьоркьоб салам кьей тӀибитӀизабе. Цоцазе салам кье. «Ва атӀигӀму тӀагӀама», нужеца квенги кье квен гьечӀев чиясе. Ай, мискинав факъирасе нафакъа кье нужеего Аллагьас кьураб нафакъалдасан. «Ва силул архӀама», гьединго нужеца гӀагарлъиялда гьоркьоб хурхенги кквей, хурхенги гьабе, тӀузе биччаги, аварагас абулебго, гӀалайгьиссалату вассалам, «ва саллу биллайли», гьединго сардилъ тӀаде рахъун нужеца какги бе, «ваннасу ниямун», гӀадамал регун ругеб мехалъ. Гьале гьав жо рукӀана аварагас тӀоцебе гьарурал насихӀатаздасан. Хадуб абулебго аварагас: «Тадхулул жанната бисаламин», нуж цинги сах-саламатго берцинанго алжаналде лъугьина. Гьел насихӀатазда нахърилълъани, кутакалда кӀвар бугел насихӀатал руго аварагас щибаб тартибалда рехсолебго. ТӀоцебе нужеца салам кье цоцазе. Хадуб нужеца мискинав факъирав чиясе, нафакъа гьечӀев чиясе нафакъаги кье, цинги гьединго гӀагарлъиялда гьоркьоб хурхенги гьабе, тӀузе биччаги гӀагарлъи, гӀадамал регараб мехалъ тӀаде рахъун тагьажудалъул какалги нужеца рай. Жибго тагьажудалъул как щиб жойилан абуни, гьеб буго боголил какалдаса хадуб ккун заман байбихьулелъул. Амма шартӀлъун рикӀкӀун буго боголил как бан хадусал цо дагьаб мехалъниги, цо 5 минуталъгӀаги дов чи кьижизе ккола, вегун вукӀине ккола. ВегичӀогун банаха, цоги гӀибадаталъул какаллъун рукӀина досул, тагьажуд абураб жо бачӀунаро досие. Доб жо шартӀлъун буго. Цинги Жегиги тӀадеги рахун нилъеца бицана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьадав чӀаго гьарулаан хӀатӀал гьорозегӀан абун. Нилъеца дов аварагасул макъамалдеги рортун байбихьудаго додинан гьабизе бихьизабуларо нилъее. Цо сордоялъ, цо ракӀ бачӀун, цинги тагьажудалдеги гъира шавкъалъ, хӀатӀал гьорозегӀан гӀибадатги гьабун, цинги тӀубараб цогищинаб мехалъ доб тезеялдаса аварагасул цоги хӀадисалда рекъон гӀемер лъикӀаб буго гӀамал, дагьаб бугониги, дуца кидаго даимго гьабулеб, кигӀан дагьаб бугониги. Гьелцинги нилъеца нафс квегъизе байбихьизе ккола гьитӀиналдаса байбихьун. Рогьалил как ахӀилалде цебе, рогьалил какде вахъунев чиясе гьебги кӀудияв Аллагьасул рахӀмат бугоха. Рогьалил как ахӀилалде цебе кӀиго ракагӀат успеть гьавуниги мун базе, гьеле дуе тагьажудалъул как, гьеле дуе доб хиралъиги, гьеле гьеб бакӀалда дуца Аллагьасе дугӀаги гьабе, дуе хӀажатаб жо гьаре, Аллагьас гьеб кьела. Доб рогьалил гӀужалъ Аллагьасул рахӀмат гъоркьияб зобалалде рещтӀун букӀунила. Гьебмехалъ цинги Аллагьасги абула букӀунила, кирела арав, гьечӀищила жинде гьарулев чи жинца гьесие гьарараб жо кьезе. ГьечӀищила жинде мунагь чури тӀалаб гьабулев чи жинца гьесие мунагь чуризе, гьеле гьеб гӀужалъ. Гьеб гӀужги гьесие щола, цинги дагьав цудун ккун вахъанаха. Нилъеда дов, нилъеца бицана, роол гӀужалъ кигӀан захӀмат букӀунеб тагьажудалъул как базе. Амма доб роол гӀужалъги тагьажудалъул как биччачӀогун букӀине Аллагьасул рахъалъан кӀудияб рахӀмат буго гьаб хасал гӀуж нилъее. Щай, гьалда жаниб нилъеца нафс, нилъго къаркъала, черх ругьун гьабуни, как ахӀилалде хатӀаяб цо 5 минуталъ цере рахъине. Доб роол гӀуж щвараб мехалъги нилъее захӀмалъуларо. Щай? Хасал гӀуж халатаб буго сордо, роол гӀужалъ гьадинангиян букӀа-мукӀалъан довщинаб сагӀатал къунцӀун сразу гурелъул доб роол гӀуж байбихьулеб. КӀи-кӀи нахъе бачӀун, кин бачӀун, цо 2 минут, цо 2 минут гьадинан бачӀун доб рогьалил как нахъе-нахъе. Кидаго нахъе гьагъадин дагь-дагь ккун бачӀун долда даимлъани, кигӀан сордо къокъаб заман бугониги, нилъее рес букӀуна цинги ругьунлъараб жо, нафс жинда ругьунлъараб жо нилъеца гьабула дов. Цинги сардилъ тӀаде рахъине кӀунгутӀилъиялъулги кӀудияв гӀиллабадаса букӀуна нилъеца мунагьал гьари. Мунагьал гӀемерлъараб мехалъ, гьеб мехалъ дов жоялъ нилъее кигӀан бокьаниги, гъоб нилъеца абураб 11 сагӀаталъ чи веганиги, доса кӀоларо тӀаде вахъине, мунагьаца толарогун. Гьелъ регилалде цебе Аллагьасе тавбуги гьабун, дуда тӀад хӀакъ бугевщинав чи Аллагьасдаги гьарулаго, гьел чагӀи, Аллагь, тӀаса лъугьинаре. Дир хӀакъ жидеда тӀад бугевщинав чиясаги, БетӀергьан Аллагь, дун тӀаса лъугьана. Аллагьасдаги гьарулаго, Аллагь, гьеб хирияб, гьедагӀан жинда жаниб баракат бугеб тагьажудалъ как дие насиб гьабе, гьелде вахъинеги дие тавфикъ кье, чуранан какиеги, Аллагьги рехсолаго регана. Гьебмехалъ, иншааллагь, эркенан ккун бачӀунев чиясул гьеб тагьажудалъул как. Аллагьас нилъее тӀоцебе нужеде цойги вахъун кӀалъарал диеги тавфикъ кьеги гьаб цӀунизе, хадубккун киназегоги. Аллагьас гьаб Аллагьасул гьаб аятал нахърилълъун гьабураб гьаб ракӀалде щвейги пайдаялъун гьабеги нилъее. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.